Nii, tere! Kas te kuulete kõik mind või? Mina siin absoluutselt, aga ma ei tea, kas see jutt tuleb otse või läbi klapi. Tere kõigile, me vist oleme nüüd eetris praegu hetkel ja Betsafe'i väikesed tehnilised viperused ralli stuudioga, aga härra Ojapere, tervist! Tere! Ja murakad ka tervist! Tere, tere! Läheb ralliks! Rõõm näha jälle! Ja on tõesti ja läheb ralliks ja Rootsi ralli meid ees ootamas on. Aga enne kui me sellest räägime, siis Margus, sul oli täna käimised jälle siis surnuajal, et tuleb ette neid asju. Jah, täna saadet ära legendaarne rallimees Vello Õmpu. Ja nii see on. Ükski puu ei kasva taevan, ükski elu ei ole igavene. Nii on, aga nüüd me läheme kohe siit ralli juttude juurde ja mul on väga hea meel, et peaaegu Eesti meistrivõistluste punktiliider on meil siin istumas. Napikas. Ei, noh, me saame ennast Ulkuga siin kõvade meeste seltskonnas hästi tunda, et üks on siin peaaegu maailma parim rallimise, teine maailma parim spordireporter ja kommentaator, et mis meil siin ikka öelda. Aga ikkagi, punktitabelit, noh, mina kui rallisõbereks ole, otsin Eesti meistrivõistluste punktitabelit ja olen hädas, ei saa kätte, kus see tuleb. Ja siis ikkagi autor ise peab saatma alaliidust küsima selle ja läks paar päeva aega, kui välja arvutati ju. On ju? Päris kummanid. Ja sellega oli huvitav seis, et me siin jõudsime ikkagi üks või kaks õhtud siin juba õisata. No me oleme EVRC leheküljelt kõik screenshotid ära teinud ja ära raamilud pildid. Jõudsime juba šampusepudelitel korgid maha võtta, et punkt erosses liider, aga siis selgus väikeste muudatuste käigus mõni päev hiljem, et siiski Georg Linnamäe on poole punktiga liider. Jah, eest me räägime Eesti meistrivõistlustest ja siis sellest WRC, siis kuidas me nimetame WRC? EMV2 arvestuses ja nüüd on siis enam meil tagasi teed ei ole, nüüd sa pead hooaja lõpuni ikkagi... Nüüd tuleb see pool punkti kuskil tagasi. Punitama. Kuigi ma saan aru, et nagu minule üllatuseks väga paljud ei vaatagi üldse punkti seisu. Ma ei tea, kas see on siis teil spordivõistlusse ja Eesti meistrivõistlusse või ole. No kus sa nüüd? Ma vaatan kogu aeg. Ja sina vaatad, aga ma nägin, et seal tuli sellised repliike, et keda need punktid huvitavad. No näed. Mind huvitavad. Ei, no ikka ju Eesti meistrivõistlustel osalejad sõidavad kõigele punktid peale. Ma arvan, see võiks ikka osalejad olla ja see informatsioon võiks olla operatiivne, lihtsalt leitav ja vetpidav algusest lõpuni. Et see on see. On see, mida me sellest seigast õppisime. Sul on üks arvestus veel, kus oled Linnamäest ees, nii et... See on absoluut arvestus. Absoluutis, nii et nalja ei ole. Lõhutud refid. Et siis hooaja lõpus ikkagi mõlevas pead olema esimene, nii et... Ei, noh, igal juhul on tunnistage, ma Roland Kalle väga tublid kaks etappi teinud ja eks seda... Ei, on. Pidi kaotama. Ei, on, aga siit saab küll paremaks minna. siit saab paremaks minna. Pool punkti. Pool punkti paremaks. Et no muidugi nüüd on vaja siit hooaja lõpuni ilust, et siin enam nagu puudumise ja asju kohti ei ole. On ju. Vaatame, mis teha annab. Ei noh, miks eeldused on olemas ja kui saab selle fiesta hingeelu ka endale selgeks, siis miks ei? Miks ei? Mis meid Rootsi sees ootab? Meid ootab Rootsi sees tohutu talveralli. Me oleme seda talverallit nüüd näinud... Kui mõned aastat jäid nagu vahel, et lund üldse ei näinud, siis me näeme nüüd iga nädala vajutusel mingit talverallit. Me võime panna fotosid, mis koha peal sõiteid tervitas ja need on tõesti tegelikult no, ülimalt talvised olud. Algselt jutud, et on 65 sentimeetrit lund, nüüd juba keegi mõõtis, et 75, et päris... Oleneb, kui sügaval ei on laua torkad. Jah. Kas need on nüüd sellised vallid, kus saab toetada ka juba või... Ja ei, kindlasti. Ja ütleme... Selles vaates, kui noh, eelduslikult ilmateada ei luba ja et kui sula ei tule, et siis see vall on ikkagi kasuks, et kui tekib selline nagu vall läheb vesiseks ja pehmeks, et see hakkab nagu nii-öelda autosi sisse imema ja ratast kinni võtma, et aga kui on selline kerge lükatud lumi, siis sinna on ikkagi mõnus toetada. Ja seda kindlasti ja no, nüüd on veel seega, aga me tegelikult päris täpselt ei tea, kas seal sulaperioode on vahel veel olnud või et kui kõva see vall on iseenesest. Et ta võib külmakraadis olla. Seal vist ja seal on sest kui ta lubab seal neljapäeval veel ju mingit 11, peale lubas seda lund peale, no, värsket peale, eks? Ja seda lükatakse ka veel lahti. No, ja lumesadu lubab jah, et kolmapä õhtul neljapäeval noh, ja reede veel öösel ka, et see on kokku siit mingisugune 14 millimeetrit. Et see on nagu veel... Päris palju. Päris palju. No, vallist olulisem on tegelikult see palju seda seal tee peal on. Ja. Kui seal ei ole sula teinud, siis ei ole seda sukkest paksu jääkihti,
et siis võib olla see probleem, et teine ring on ikkagi kruus väljas juba. Aga autosid on 50 oli startis, algselt listis. Nüüd on 5 tükki juba ära pudenenud. 45 ainult, just kui tundub ainult, on ju. Aga tegelikult see rivi on nagu hästi uhke. On WRC sõitjad, nagu me kõik teame, aga siis see WRC 2 on ju minu arust nagu väga konkurentsi tihe punt on nüüd koos seal. Jah, see on, seal on väga võimas andmine. Jah. Ehk soomlased kiired on kõik seal, kellega sina saad ennast võrrelda, kes nüüd praegu Soome meistrivõistlused panevad. Egon on seal, Georg on nüüd kohal seal, juniorites on muidugi siis Robert, eks ole sõitmas, et noh, eestlased on seal neli. Sul oli Oliver tehtud arvutus ka, et eestlased oma nelja ekipaasiga mahuvad. Neljandad, jah. Rahvustarvus neljandal positsioonil. Soomlased juhtisid, ma ei mäleta, kes vahepeal olid, aga jah. Et, selles lisaks on ka veel historik autot tegelikult. Kas historik sõidab terve, selle ei sõida ju? Tervet ei sõida, aga mingid katsed küll, jah. Ja nüüd me jõuame selle jälje juurde, see historiku jälg muidugi on ju hoopis mingi teist moodi kui... Jah, ei kindlasti, aga kui sa nüüd juba selle teema peale hüppasid, et kui me võtame selle osalejate nimekirja ette ja kes siin esimene päev on sunnitud esimesena minema, et Normes Rovanpera, et ega see ta elu seal kuidagi lihtne nüüd küll ei ole, et seda enam, et kui oludes nagu noh, tees üks puhast jääkihti väga palju ei ole, on seda lahtist lund ja isegi kui ta sajab juurde, lükatakse küll puhtaks, aga eks mingi väike kinnitallatud osa sealt jääb, et ega ees ei ole see hea sõita ei esimene kord ja ega ka teine kord on nagu vale jälg ees, et seda me ise omal nahal saime ju tunda kui Otepääl, kui me panime lausu 3 korda ühte katset on. Seda vale jälg juttu tegelikult, see on nagu huvitav, et see oli vaata, Otepääl oli see, Georgile oli see uus kogemus, noh teile tagant, Ken nüüd sina rääksid täpselt sama, et see vale jälg jutt, nemad pole seda varem kogenud, nemad said Otepääl nüüd kogeda, aga see ikkagi on, no me ilmselt kuuleme nüüd siis ka väga palju seda Kalle, kes ei ole ka kogenud seda varem ilmselt Kalle ja ma arvan Craig Breen teisena ka. Millest, et see võtab paar aastat on nüüd vahetanud, on ju. Siis ei olnud need historikud. Vanasti ju Keeri ja kõik kogu aeg kadeldasid, et 100% ütleb mina, et me kuuleme seda. Vähemalt esimesed Breen, Rovanpera kindlasti. Et esimene läbimine puhastavad teed, teine päev, teine või tähendab esimene kord jälgi. Ja siis teine kord sõidavad seda jälge nagu laiaks enne. Plus nad ei sõida, aga võibolla teed laiaks, on ju, et sõidad mingi imeliku jälje sisse, on ju, ja noh, siis kui sa tuled, siis... No ja selgituseks olgu öelda, et probleem on selles, et lihtsalt WRC-d oma rööpelt, ehk rattavahega on oluliselt laiemad kui viimased autod, mis nende veelnevad autod. Ja sul tekibki olukord, kus sul on üks ratas roopas, kus sa lähed, ja teine on kuskil ääre peal. Et meil oli, ma olen Sarmas korra sattunud oma selle Audiga, olime täpselt samas olukorras, kui me olime seal R2-de vahel. Ja oli hästi ebameeldi. Siis ta kogu aeg sul... Jah, sa ei leia, sul oli pidamist ja sa ei saagi. Et... Nagu sikliiga üle trammi tee sõita. Midagi sellist. Kogu aeg ootud, millal ära viskub. Et see on probleem. Selles mõttes, aga noh, kõik sõltub... Esimene läbimine loomulikult on sõltub sellest, et kui osavad tööd, kui on vaja, kui on ikka lahtist lund öösel sadanud, või eelneval päeval, et kui osavad tööd on sahames teinud. Jah, et sellest natukene võib Rovanpera situatsioon nagu sõltuda, et võib olla kõige esimesena, see ei olegi nagu nii hull, et on meil teine, kolmas ja neljas, on võibolla isegi see olukord veel nagu kõige kehvem on ja siis hakkab uuesti puhtaks minema. Kui sa sulast räägid, siis isenesest reedele päev just ongi see, mis on nädalavahetuse kõige soojem. Reedel on selline plus üks päeval. Noh, ta on juba sula. Ma ei tea, palju seal nüüd jõuab siis... No kui maapind on külme, seal on pikalt külmanud, siis see plussis... See ei tee veel midagi. Sarmas oli ka ju terve päeva ikkagi lumi tolmus ju vaatamata, et läks plussi. Sest et öösel on tõesti ikkagi kogu aeg selline -7. No täna öösel lubatakse üldse -18, et see on ikka hoopis pakane ju. No see ikka külmata hästi. Jah, et see... Ja sa takud ära jäätusel. Noh, peaasi, jah. Miks me räägime siis kogu aeg, et Kalle Rovanpera stardib esimesena, igaks ütleme selle ka veel ära, et see läks nii Monte Carlos, kuna Breen oli küll rallil kolmas ja Rovanpera punkti katsel võttis siis rohkem punkte kui Breen ja ma arvan, et kõik Breen ja enda jaoks oli see pärast rallit, ta ei kalkuleerinud seda.
Ma ei usu, et ta kalkuleeris seda. Sõidu ajal või? Sõidu, jah, enne ta oli oma selles kolmandas kohas just, nii kinni ja juba mõtles, et aha, need kaks, kes minu ees on, need kindlasti ei stardi ja ma lähen seal. Ja. Aga pagan, et see Rovanpera veel üllatus. Nagu ei, ma arvan, see, ei, no nüüd ta pärast vaatas seda, et ta sai kolmanda koha kätte, nüüd ta juba esimesena startima ka. Tegelikult kokkuvõttes tema oleks ikkagi nagu veel ideaalsem lahendus. Priini jaoks hea lahendus, jah. Aga algus oli, ma arvan, ikkagi sõike mõru matse suus, et ei saanud ikka. Liidrina. Ei saanud liidrina vaada. Jah, et ralli, see on nagu natuke naljakas mõelda, et ralli protokollis oled nagu kõrgemal, aga meistrivõistluste üldarvestuses on ikkagi sust kiirem. No see oli muidugi üllatus, et Kalle selle punktikatse võidu võttis ja see oli äge. Nii ta oli siis. 17 punkti on siis Kallel praegu hetkel. Me saame öelda ainult sellise tulemuse, sest et noh, lööb ja Ožier neid ei ole siis 27-19. Rovanperä 17 punkti, Priinil 15 punkti. Neville tuleb kolmandana punkte on temal 11 ja Kaskriinsmetil siis 10. Kas Fordid on sama löögijõus nüüd kui olid Montes? Miks ei peaks? Ma arvan küll. Priin on alati kiire olnud ja ma usun. Priin oli 2018 Citroeniga teine. See oli see, kui Citroeniga, mees ei olnud veel finishisse jõudnud ja ema hüppus juba aknast sisse. Oli. Midagi sellist seal oli. Oli küll, jah. Aga kui sa juba selle aastate võrdluse tõid, et aga üks nõnts on see, et seal piirkonnas ei ole nad enne sõitnud. Kõigi jaoks on katsed uued. See on kõik õige. Et selle legendi järgi sõitmise faktor on see kord päris oluline. Me võtame varsti ühendusega koha peale ja Robert Virves, kes siis juuniorid arvestuses on oma hoo esimest starti tegemas, annab meile just koha pealt seda juttu, et millised need katsed täpsemalt välja näevad ja kuidas talle tundub, kui kiire ralli see saab tulema. Nii palju kui me oleme vaadanud, siis tundub, et liiga keerulised katsed nagu ei ole ja vist hooga saab sõita küll või? No üsna kiired, jah, et ma ei tea, kui meil on mahti, võtame äkki ette mõned pildid ja no, videot. Võtame. Et selles suhtes meil on teie jaoks pandud Power Stageilt paar klippi, et kus, mis no, üldiselt iseloomustab päris kenasti kogu rallit ka tervikuna, et ega seal liiga suuri erinevus ei ole. Ma ütleks, et suksed nukke ja trampliine ei ole palju. Suhtsalt vähen, jah. Suuke nagu suht lauskuma ralli võiks öelda ja palju kohti on nagu läbi näha ja ei ole suksed, noh, Ma ei tea, loomulikult ei saa öelda ühegi ralli kohta lihtne aina, et olud ikkagi on nad nagu nad on, aga ma ütleks, et võrdlemisi kerge ja. Nagu just legendi ja ütleme selle nagu nii-öelda kohanemise poolest. On. Ma kerisin nad ka kiirelt läbi ja mingid kohad tegelikult meenutavad väga palju seda Lätit ja Lõunaestitust, et mingites kohtades on eurograavid suksed põldude vahelt, nukkem pigem vähe. Kiire, või noh, suksid teravaid nukke, et sul nagu Soome, et kogu aeg loobib, on ja suksid asja pole üldse sisuliselt. Ja vahepeal siis keeravad kuhugile suuke hästi kitsa peale maha, on ja. Et ühesõnaga, kui sõideti ka Karstaadis eelnevatel aastatel, siis seal oli keerulisem. No ta ütleks küll, tundub, jah. Et selle jutu järgi tundub, et see Karstaad ikkagi oli ka palju vaatemängulisem, et... Karstaadi võitis ju üks aasta Huttunen R5 kõldse, nii et oli kõige kiirem. Sa mõtled seda publikukatset? Jah. Mm-hmm. Jah, aga ei, ega nüüd kuidagi ei alaväärista kindlasti, et äge on seal sõita ja talv on ju vinge, aga ma arvan, et eriti just Power Stageil, et kui ta on sellise paras ja kui kiire ja sellised läbi näha kohti on palju, et siis me peaksime teoreetiliselt saama pildi ette, et milline auto on kõige kiirem, et kui sõitjate jaoks on nagu olud võrdsed ja ei tule nagu niivõrd selline kohanemiskiiruse vahe välja, et kes nüüd legendi järgi kõige paremini oskab panna ja kes kõige julgem on, et võibolla nagu peaks nägema just autode võrdluses, kus tead pilt. Seda enam, kui seda saab ju kolm korda panna. Kaksik. Algselt pidi olema ralli siis pikk 303 kilometrit, 74 peale sinna veel, aga natuke siis võeti lühemaks kaks katset, 9 ja 13, ehk siis nii-öelda korduv katse. Üks katse siis võeti ära, ehk 9 ja 13 jääb ära, nii et kokku on pikkust 264,81 kilometrit, mis ei ole nüüd maailm kõige pikem ralli, aga üle sõite on nii roppu moodi palju, et kuidagi nagu No kuidas nad ei suuda ikka kompaktsemalt teha? 1000 kilometrit või natukene vähem nüüd, kus... 900 millegiga, jah. Jah.
Jah, eks nii-öelda seda ka noh, ajatabelis ju märgitakse ära see nii-öelda see suhe, katsekilomeetrite suhe üle sõitu on ju, et selgelt siin meie piirkonna rallid on oluliselt kompaksemad, et kui sama toome selle Sarma ralli võrdluse, mida mis siin kandis viimati sõideti, et noh, seal katsekilomeetrid ja ülesõidukilomeetrid oli praktiliselt võrdselt on ju, et noh, siis siin on üle kolme korra on vahe, et noh, ei, ega midagi teha pole, ka MM-rallil käivad sellised asjad nii-öelda asja juurde, aga noh, eks et sõitja mugavuse vaatest mingisugune rõõmust lakke hüppamise koht ei ole, et sa saad 958 kilt üle sõitu põristada nendega. Me ei ole kordagi ühtegi sõna rääkinud veel Hyundai meeskonnast, me ei tea, kas me tahame liiga palju puutuda või rääkida, aga me nägime neid testimas, nad jäid jälle oma testimisega kõige viimaseks, kõik juba käisid lume peal, eks? Ja siis lõpuks tuli Hyundai ka välja. Ja me saame panna ühe foto kõigepealt sellest Hyundaist. Ja no, ütleme nii, et Margus nägi siin kohe ära ühe erilise teistmoodi asja. Margus, selleta, mis on fotol valesti? Kas on nüüd valesti, on aga teistmoodi? Et jah, tõesti, et kui me vaatame Pirelli naastrehve, siis tegemist on ebasümmeetrilise mustriga rehviga, millel on siis ka määratud pöörlemissuund ja selle pöörlemissuuna määrab ära siis rehvi välisküljel olev mustriblokid, mis on nii vasakpoolne kui parempoolne, et siis kuda me seda nimetame V-kujuliseks mustriks, noh, V-tähe mustriks või kuuse mustriks või mida iganes. Ja siin me näeme tõesti, et kui me oleme harjunud nägema, et rehvid paigaldatakse nii-öelda vedamise peale, ehk nii nagu on tagamised rehvid, siis praegu me näeme esirehvid on just nagu teistpidi pöörlemisse pandud, ehk siis nagu pidurdamise peale ja võibolla see point ongi selles, et kui seal on ikkagi lahtist lund nii palju, siis võimalik, et eelistatakse seda paremat pidurdamisele, tekivad krippi ja võibolla poisid lihtsalt proovivad, aga ma nägin sama pointi ka Fordi testis, et see ei ole nüüd Hyundai trikk, vaid seda ikkagi jagasid teised ka läbi proovida, et noh, kui juba rehvi teemale jut läks, et rehvid isenesest on noh, samad nagu Big Ref ikka oli ka eelmine aasta on ju, Pirelli puhul need 15 tolli nii-öelda laiad piigid, et mitte siis enam vanasti sõideti nende 16 tolli ja kitsad piigid on, et nüüd on nad kruusa välja peal, kruusa refi laiusega, aga ei ole siis kasutada nii-öelda siis nii-öelda kõrgenaelaga refi, et mulle tundub, et on 7 milline nael WRC-meestel ja kui on lund palju, siis on veel raskem. See on raskem, et see võib-olla ongi see põhjus, mis on ajendanud neid üldse seda nagu tagurpidi alla panema ja proovima, et kus kiltki, noh, vaadata, et kus saad suurema eelis, et võib-olla pidurdusel, kui nagu nii lumeses külgpidamist on vähe üks kõik kumba pidi tall on, no, et siis äkki pidurdusel tekib seda efekti nagu. Vanasti kasutati sellest refi pöörlemissuunast, et täna me teame seda, et sellist paigutust või asetust või valepidi pööramist on kasutanud siis esiveolised autod taga teljel, et seda me oleme näinud. Et aga nüüd, et ta neljaveolisel esiteljel on, et see on äge. Et selle, no. Ja vahemärkusena, kui keegi tab teada palju üks ref maksab, olulised asjad, olulised asjad. Rootsi rallil on kodulehen olemas refi tellimise ankeet ja siin on 433 eurot on neto. No see ei ole siis jooksega midagi, see on ühe refi hind. Üks ref, 433 eurot. Ja neid läheb vaja siis umbes 24 tükki ühel ekipasel. Kiire arvutus, kes peast... Ei taha arvutada. Vips ei ole, vips ütleks kohe peast ära, aga... Ja, no nii nendega on. Kui nad üle elavad. Aga mis ikkagi ralli ja katsete puhul, et positiivne on see, et sama palju lund on nagu eelmine aasta Rovaniemis. Et on ikka talve ralli. Ei, mul tundub, et rohkem on lund. Okay. Et on rohkem. Ja uvitav on näha, kuidas need tänapäeva hundeid siin ära mahuvad. Meenutame eelmise aasta Rovaniemit, kus oli plastikut, me oli mets täis ikka. See on üks. Seal oli vist mingi taktika eelmine aasta, et seal oli eesmärk nendest kõikidest lahti saada nendest plastikutest, et see ju kuidagi jube kiirelt tulid nende ära selt taga. Ja kõigil. Ja aga samas kiirel rallil nagu tekib kohe küsimust on ju, et kas mingil osal siis hakkad tagasi kaotama või et kui noh, et sa pead nüüd leidma kompromissi on ju, samamoodi nagu refi kulumisega, et kas sa mingi, noh, kas hoiad natuke tagasi ja võidad mingi hetk värskama refi arvelt seda aega siis uuesti on ju,
et sama on ka nendega, et kui palju sa neid valja ründama lähed, on, et kui sul üks hetk on kõik nurgad puhtad on, ja stanged läinud, et võibolla siis mingil hetkel see on kaotada. See võibolla, et kogus lund lihtsalt, ma tean, et Toyotal oli algus probleem, nad olid Walesis väga aeglased, siis nad tegid testi nad panid paar otsa tegid testis ja 80 kilo tuli tagast stangest muda ehk siis see oligi nagu küsimus, miks me nii aeglased oleme, on ju et see kuidagi kogunes sinna valetesse kohtades ja siis tehti midagi ringi on ju, et võibolla eelmine aasta oli samamoodi Hyundail, et piskas koopad täis seda lund on ju, nad said aru, et on lihtsam need kohe sealt tükid ära võtta, hoiab kilosid kokku samal ajal on tegelikult arendustööd autode juures tehtud päris palju ka aeromõttes, ma ei tea kas sellest midagi kasu ka on või mitte aga Ford nägi välja Montes selline, me paneme ühe pildi ja tähelepanu läheb siin praegu just peeglite peale ja nüüd on peeglid sellised ehk siis nüüd on käruga sõitmise peeglid jah sellised pühtised ma tõesti kujuta ette et Tom Fowler ütles, et Toyota sai aru et nende peeglid et nii-öelda nende aerot hakati juba seal Saksamaal kus auto esitlus oli siis nad nägid, et kõik pillistavad nende autot igati pidi ja enam-vähem tõi siuks jutu, et 2017 meid kopeeriti hirmsasti aga ta ei arvanud, et nüüd ka hakatakse nii kiiresti kopeerima ja nüüd neid kopeeriti juba nüüd siia Rootsisse. Ma ei tea, kas see peeglid annavad nii palju juurde või ei anna. Selle on vist aera pärast, et ta on lihtsalt natukene väljas pool. See, mis seal... Et Kalev, kui palju me oleme näinud siin situatsioone? Kus ei ole mida? Ei, kus on kiiruskatse. Kus on kiiruskatse. 20 kilometrit pikk ja kudid tulevad, kümnendikud on vahed. 0,1-0,2. Ja siis sa mõtled, et no kuhu see jäi, siis... Kui peeglist tuleks ka pool sekundit, siis teeks hea meelega selle muutuse. Igaks juhuks see peegel võimale. Sealt on see võetud. Aga kui autodest veel rääkida ja sõidu jäljest, mida me ka nüüd saame näha, ega R3-ed, väiksed autod, mis siis on väiksed neljapäelised putukad. Nii. Et ka neid ei ole ka nii palju nähtud kui eelnevatel hooaegadel. Ja kindlasti nende osa tee roopaks muutmisel on ka ikkagi märkimisväärne juba. Ja kus juure on saada, kui me tähele paneme, kui me mäletame selgelt Arctic Rallyt, kus meil oli hea meel osaleda pealtvaatajatena ja muude ametnikena, siis ega nad olid ikkagi kohati päris kiired ainu. Päris kiired ainu. Need kiired mehed on... Elvitega võrdlema, eks ju. Need kiired mehed, Pajari ja Joona, kõik on siin kohal ka ja üks kiirem mees on meil nüüd tegelikult kohe ka võimalik äkki toru otsa võtta. Tere! Seal ta on. Tere. Otse Rootsist oled kohanenud, ehk siis Robert Virves. Sa kuulsid meie juttu, me natuke läksime nende ralli kolm autode peale ka ära, et sinu jaoks ka ju uus kogemus nüüd selle autoga sõitma minna, et kui sa nüüd ütled, siis selle auto kohta esimesed paar sõna, et mis see auto on? Ma arvan, et väga mõistlik on see auto, et kindlasti väga vajalik samm, mis nad tegid, et ma arvan, et nende nii-öelda maailma rallide jaoks see esiveoline auto ei olnud päris see. Et see auto võiks kindlasti olla nagu vähe sõbralikum sõitjatele. Me natukene eelmine aasta kuidagi kahtlesime, et kas ta ikkagi päris neljaveolist nagu neljaveose tunde kätte annab või ei anna, et äkki jääb liiga lahjaks. Kuidas see on? Jah, eks ta R5 auto ei ole, aga nüüd nad eelmise aasta lõpus äkki said turbokõri natukene suuremaks, nii et... Eelmise aastaga võrreldes peaks nüüd cirka 20 lisaubu jõudulemäki. Märgata vahe. See on juba... See on... Kerge auto kohta annab ikka palju juurde. Ja. Palju sa ise sõitud oled sellega? Mingit rääkisime siis, sõitsid, et sul on pead leppima ühe rohelise BMW-ga, aga õnnestus sul vahepeal sõita ka vahe? Jaa, eelmine reede saimegi Otepääl 60 kilti äkki sõita. Ja mis see emotsioon on siis, et... Niimoodi on nagu raske midagi sellest arvata, et ma arvan, et tee, mida me sõitsime, oli sükkane nagu küllaltki lihtne võrreldes sellega, mis siin saama hakkab, et mingit liiga suurt pilti ei saanud, et aga samas ma arvan, et
palju parem jällegi kui nagu mitte midagi. Igal juhul parem, et sa oled selle 60 kilo sõitnud kui mitte midagi. Me siin vaatasime neid teeolusid ja neid katseid ja tundus, et vähemalt siin Roland ja arvas, et on võibolla MM-i kohta ei ole nii keerulised teed. Kuidas sulle tundub? No ma just kõlda, et täna me tutvusime 4 katsega, seal hulgas shakedowniga, et Natuke selgitan, kus see meie mõte nagu tuli, et võibolla selliseid nukke ja pimedaid trampliine ei ole väga palju ja ta on võibolla selline nagu pigem siledal maal ja palju nagu läbi näha, et loomulikult olud saavad minna keeruliseks sellest tekivast nagu Euroopast ja lumest teebel, kust nagu pidamist ei ole, aga profiililt nagu vähemalt nende korraldaja videode järgi ta jättis meile sellise nagu mõistliku tee mulje, et siin nagu võiks olla normaalne nagu esimest korda legendiga sõites hakkama saada. Ja üldpildis küll, aga näiteks ma nüüd ei ole kindel, kas oli 10 või 8 katse, kus oli mingi lõigu peal oli üli palju, oli nagu pisikesi nukke, nii-öelda siis pampe, mis nagu ma arvan, et isegi vajab nagu päris palju tähelepanu, et kirjutamisel oli üsna nagu raske läbi näha, et missugused need nagu keerulised kohad on, et kõiki nagu üksikult kirja panna on võimalik, aga ma arvan, et see neid ei ole võimalik nagu voo pealt ette lugeda, et videote pealt saab nagu päris palju ma arvan tööta, et aga sa mõtled, selliseid pampe, no, mis sirge peal nagu need väiksed kompressiooni kohad, et sellest oli ka kuskil et saba viskab lendu ja siuksed, me oleme neid ju väiksed autosid, mis sõidavad esist tange peal sirgetel näinud küll ja küll ja mõni läheb ümber ja ümberimine ja mõtled sa siuksed? Sa saad aru? Sirge peal isegi ma arvan ei ole olnud tänastel katsetel väga palju, aga mingid just nimelt tehnilised lõigud, kus pidi nagu kogu aeg pead keerama ka, et, okay. Et just sellised kohad. Jah, aga keskmiste kiiruste poolest sa oled ju alga sõitnud. On see kiirem Rootsi või aeglasem Rootsi? Ei, mina olen ainult telekas näinud Rootsit. Nii noor poiss või? Abiks ikka. No vähemalt nüüd oled koha peal, aga siis kuidas sul tundub, et tuleb kiire ralli? Jaa, kindlasti. Ma arvan, et Power States oli äkki, mis me kirjutasime täna. Seal nagu ma arvan, seal tuleb suksid kohti, kus saad ikka kuskil pool minutit ja niimoodi ma arvan piires sõita, et ikka päris pikalt. Sina piirajas või suured autud ka või? Ma arvan, suured autod ka. Kui mina piirajas olen, siis suured autod on nagu nii, ma arvan. Aga veel, kui tulla korra tagasi selle autovõrdluse juurde, et kui nagu seda vedrustuse osa võrrelda just nüüd see esiveoline ja noh, meil on jätnud see Rally 3 auto mulje, et lihtsalt on võetud see sama esivedune, millega te muidu sõitsite ja nii-öelda tagumised rattad vedama pandud on ja et aga kui palju seal nagu veermiku ja vedrustuse ja see osa nagu erineb või palju ta parem on või palju ta nagu R5-est nagu maha jääb, et kuidas sa nagu seda osa võrdled, et siuksed raskeid kohti just, et kui hooga minna saab. No seda saab lõpuks nagu ainult katsetades teada, aga ei ta päris nii-öelda see esivedune ei ole, et ta on ikkagi R5-le sarnasem, küll mitte nagu päris sama, aga näiteks vedrustuse amordi käik on näiteks täpselt sama, mis on esivedune seal. Mm-hmm. Räägi vähem, mis teil seal juunior vertsi poole pealt mingi programm ka on, et peale sõitmised käsite seal kurlingut mängimas, aga on teil seal midagi veel ees ootamas või on ainult sõitmiseks läheb nüüd? Ei, see oligi esmaspäeval ainuk asi, et nüüd täna homme kirjutame ja homme saame nii-öelda autodega tutvuda ja oma järgisel asjad sättida ja siis on juba shakedown. Aga see seadistamise pool on ikkagi suhteliselt piiratud, on ju, et seda väga ei saa seal midagi näppida. Ja meil on ainult siis. Ja meil on ainult stabikid saame vahetada. Et vedrud ja autokõrgus kõik on paigas. Päris võrdne värk kõlab.
Ja, ja. Üks küsimus veel, et kui me siin ennem rääkisime saate sissejuhatuvas osas sellest kiiruskatsete kilometraas versus ülesõidu kilometraas ja seda ülesõitu on tohutult palju, et kas seda ülesõiduda saab ka, et enamus panete mööda suurideid asfalti või on, ma just mõtlen selle naastuga sõitmise koha pealt, et palju see seda rehvi ruineerib ja kas see võib muutuda probleemiks ralli keskel või ralli jooksul? No saad aru, et kui ülesõidu ikka 5-60 kilti pead panema mööda asfalti, aga mingi see rõõm ei ole ühelt katselt teisele, ma mõtlen. Jaa, aga ma ausalt ütlen, ma isegi ei oska öelda, kuidas see ralli ajal välja nägema hakkab, et tänaselt katsed, me kirjutasime kõiki katseid nagu korraga, ehk siis võtsime ühe katse ette ja sõitsime ta kaks korda järjest läbi, et täna meil oli tegelikult üsna vähe mööda suurt teed sõita, okay. Et päris palju oli pisemad teed, mis olid lumised. Aga mis sa arvad? Ralli. On üks varu või kaks varu? Vara veel. Ikkagi, kuidas see tee põhilt on selle, et oled sa aru saanud, et on seda nagu jääd ja lund palju või on pigem oht, et tuleb purus välja ikkagi suhteliselt kiirelt? No mingid kohad ütleks, et natuke nagu liiga tume on maa juba. Aga sama. No, et nii-öelda sahk on lükanud, aga ei kujuta ette, mis ajal need teed lahti lükatud on ja mis moodi nad on saanud nagu nii-öelda siis külmuda, et kas on nagu lumised on või, aga ma arvan, et äkki siin mõned mehed, kes vähe lähemalt tutvud nendega ja kraabivad vähe jääst ka läbi, et siis võibolla kuuleb rohkem. Okei. Okay. Ja vallid olid ka hästi kõrged seal, me seda ka arutasime, et kui, mis materjalist nad on lumest küll, aga kas nad on pehmed, kõvad, kui palju sinna toetada saab ennast? Ei ole veel proovid. Ära proovi ka, ma arvan, et siis kuld labide tiitel on kindel. Okei, okay, kuule, aga meil on vist jutud räägitud praegu, et me soovime sul igal juhul edu, et sa nüüd, sul on muidugi konkurentid päris kõvad seal, kui me vaatame, et Pajar ja Joona mõlemad on, nemad on nagu soojad ka kogu aeg, et need ju elavad ka põhimõtteliselt seal autos, et nendel on see eelis olemas, aga kes seal teised on, kes sul on seal Armstrong on kindlasti ka küsija, et mingi plaani sa oled paika pand endale ja? No? Plaan on sõitsin kui oskan. Seda sa õnneks oskad, sellega ei ole küsimust. Ma kuulsin ka kuskilt, et Robi lubas, et see aasta ta ikkagi nüüd... See on, ma ütleks, et see on natuke on liiga küsimus. Lihtne plaan, et kui sa tahad ikkagi mingit suurt plaani teha, siis sa pead mõtlema, et ikkagi kuidas teha midagi teistmoodi või paremini või noh, kui sa ütled, et sa lüüdad nii kiiresti, kui sa oled, me teame, et sa oled juba enne ka oskasid seda, et katsun nüüd ikka siis... Veel kiiremini, Robi. Veel kiiremini ja ikkagi karikas koju tuua. Ja Panagiotis Rousteemis ei tohi sust küll eespool olla. Lepime selle. See mees ei olegi, ta ei tule. Ta ei tule. Panagiotis nägid, juba üks võit on olemas. Üks võit on juba olemas. Kuule, igal juhul edu sulle sinna ja hakkame siis jälgima juba neljapäeval shakedown igal ajal proovime nii kui nii, et saad seal ka natuke sõita. On ju? Jep, aitäh. Pane kõvasti. Nii siis... Meil on eestlastele palju kaasa elada, vaatame seda stardiriivi ikkagi nüüd veel ja läheme natukene rohkem sellise nagu... Kui me võtame veel korra ühe vahele, et mida meil vist ei ole väga juttu olnud ja mida ei ole ka ammu meie kandis kuulda olnud, et kui rehvidest ja sellest kruusa välja tulemisest oli juttu, siis seal lubatakse näiteks kirjutada, kirjutamisautol need legendaarsed titepiigid võivad all olla. Et ei pea olema tänavused rehv. Siis peaks ju... Ja meie sangar pani nendest ühe pildi ka oma sootsiaalmeedias üles, et oot siis. Et ühesõnaga korraldajate poolt ma ütleks, et julge valik ja ollakse oma tee põhjas võibolla siis kindlad. Nagu kindlad. Ja, tee põhjas, aga eks on ikkagi võibolla ohutuse pärast vaata, et kui sa seal sõidad on ju ja näed põhjapõtre või mis iganes, et siis sul on vähegi lootus seal... Ei, no, sa... et sellised mehed nagu see Imaati ja need geeniapoisid, et need ehmatavad ära arvad põhjapõdra peale. Kirjutamise ajal sa ei tohi ju sõita nii kiiresti, et sa ei saa. Seda küll, aga ikkagi, kui sul on, tuled 80-ga ja näed, et loom on keset teed. On, ajaloolist meil on pigem olnud see küsimus, vanasti oli see nagu rohkem lubatud ja artikrallil oli, et aga pigem üldjuhul vaadati, et kuidas tee olu on, kui on nagu väga hea. Pange, aga kui oli 60-50, et siis ei, et kulge, et sõidake ikka. Viimase, et ma arvan, mingi 7 aastat on 60-50. Samalt, et Eestis. Jah.
No, järgul, ja, aga igal juhul järgul nad ikkagi, no see tee peab hea olema, siis ta peab hea olema. Sest, et... No loodame, loodame ja siis ei teki ka seda muret, et no mis mõtab, võtab võibolla kohati sellist nagu MM-tasemel võistlust nagu lihtsamaks, et nad ei pea liiga palju selle tire managementiga nagu tegelema, no et, et, et kui kogust on piisavalt ja nad nagu väga ära ei kulu ja see 7-milline nael muidugi peab päris hästi vastu. Mina arvan, et enamus lähevad ikkagi kahe varuga. Aga mitte sellepärast, et ära lõhuvad, aga et sellepärast, et saada nagu see on see jahutamise värk ja et ma sain kunagi aru, et siin enamus virtsumehed sõitsidki nii, et esimesed pagassi jahtuma, pagassist võeti jahtunud rühvid pandi alla. Et seal ongi see sama, et kui see nael läheb sulle soojaks, on ju, siis ta hakkab seal mängima seal klotsi sees, on ju. Ja siis tegelikult sa vaatab peale, sul on rehv jube heas olukorras. Aga kuna see nael on pehme, siis sul kaab ära pidamine ja konkreetsus on ju. Ja nael ei püsi just risti teepinnaga. Ja siis ongi see, et on sul kogu aeg kaks tükki pagassis jahtunud on ju ja siis kogu aeg käib siis nii-öelda skeemitamine, et tõstav teest taha. Aga see, see probleem on kõige põletavam, ma arvan, just reedel. Reedeline päev, pikk päev, 125 kilti katseid ja ringid on 60 kilti ja 65 kilti. Sest noh, laupäevast nüüd, kui sealt see ürträski katse vahelt ära võtta, et siis pole päeval ju nagu pikkust olla. Ja ütlen enda kogemus, tegelikult päris suur efekt annab, et me siin ka viimane võidusid, kui tegime 2018, me tõstsime kogu aeg eest taha, kõik konkurentid vaatasid, et kuradi lollid, et meestel on külmist, et kogu aeg oma vahetada on ja... Ja siis, kui kolmas katse tuleb, siis oligi kõik kurtsid, et nii libe, nina ei pea, ja me ütlesime, et meil on kõik väga hästi. No, et see nael jah, läheb seal lihtsalt kuumaks ja siis ta hakkab liikuma. Nagu, liikuma. Aga see point isenesest, et need ülesõidud asfalti peal, Margus, et tegelikult see on ju, kui nad tõesti on nii pikad ja selle piigiga seal asfalti peal klõbistada, siis tegelikult see on ikkagi point küll ju. Seda enam on point kaheks tagavaraks. Loomulikult, no. Katse alguses kerida oma külmad alla ja nael on risti ja ref on külm ja ongi kõik hästi. No võibolla seal muidugi on need pikad ülesõidud ka kõik ikkagi jäi see tee peal, et ei olegi, võibolla seal ei olegi. Siis hakkame juba teooriat nii peeneks ajama, et kui katse peal sõidavad tagurpidi rehval, et siis ülesõiduks keeravad õiget pidi all, et... Kunagi oli ka mingi teoori, et vahepeal pidid sõitma asfaldi peal, et teritad siis keedele lume peal jahutada. See läheb ikka nasaks juba siin. No, aga nii on vaja teha, no kui jälle. Kui katse ajavahed on 0,1. Mida me eeldame, et tuleb. Loomulikult, miks ei peaks? Talve rallil tuleb, no ega see enne küsimust ei ole. Kiired rallid ja... Kiire ralli tuleb, jah. Vaatame korra Betsafe'i koefitsientidele ka otsa ja hakkame selle kaudu minema siis enda mõtete juurde, kes ja kuidas. Loomulikult on igal Betsafe'i või igal rallil siis Betsafe'i poolt uue kliendi pakkumine. Ott Tänak lõpetab top kolmes ja ma pakun, et neid inimesi, kes on järjest ja järjest ikkagi pannud selle 1 euro, et Ott oleks top kolmes, on päris palju, aga Ott ei ole olnud top kolmes. Aga see kord on jälle teile võimalus panna. Ja koefitsient on siis 35, uue kliendi pakkumine ja 1 euro saab panna, et lõpetab kolme parema hulgas. Pakkumine kehtib laupäeva hommikul 9:00, nii et esimese rallipäeva saab sellega veel ära vaadata ja siis mõelda, et kas lõpetab top kolmes või mitte. Ja see esimene rallipäev tegelikult võib panna paika ka päris palju. See on esimene päev tegelikult on võtme tähtsusega nii oma noh, pikkuselt iseenesest mõistetavalt on võimalik teha suurt vahet ja stardi kohtade küsimused on, et kui me võtame ikkagi ette selle, et mis positsioonist saavad tulla näiteks Solberg, Lappi, Formo, Tänak ja noh, tegelikult ka Evans kuuendana on. Et neil tegelikult annab sõita see vahe sisse ja sellega on nad kohe loonud juba eelisega omale ju järgmiseks päevaks. Et tulemuste põhjal pööratud järjestus, et kui Rovan Pera ei saa minema esimesel päeval, siis ta tuhnib seal ees edasi. Et see on nagu võtme tähtsusega, et reede põhjal võib saada väga palju paika. Täna seda enam, et see ilmaennustus, kus lubatakse neljapäeval palju lund. Just, ei soosi kallet. Ei soosi kallet ja kõik see fortuuna, et palju lükatakse, kas lükatakse ja mida tehakse, et me ju mäletame, kui võitlakse ees, mis aasta see oli. Osieriga koos läksid, kui jäeti lükkamata üldse. 18. Kas see oli esimene aasta, kui tuli see lai piik ja siis oli kohe lumeses sõitmisega häda on ju? Ja, no, ma võin statistikat ka vähe siis, kui sa oidest räägid. 17 oli teine, 18 oli 9, siis kui oli lükkamata 19 võitis, 20 oli teine ja 21 võitis.
See on siis no, talveralli. Vähemalt oli Rootsi viimane ja härti. Ja siia nüüd ja. Siis hea öelda, et Ott Tänak võidab testikatse, ralli ja punktikatse. Paneb selle kolmiku, on koefitsient 21. Aga et ainult ralli võidab Ott Tänak, on koefitsient 3,78. Aga Betsafe kontor, ikkagi vaatamata sellele, mis me just rääksime, et Rovanpera on suure tõenäosega kõige keerulisemas seisus. On panud temale 3,12. Ehk siis nagu kõige... Kõige väiksem koefitsient. Kõige peenem koefitsient, jah. Otti Särk on siin tema autogrammiga Betsafe Särk, läheb loosi betsafeliiga.ee, see on tasutu, sinna ei pea kuskil midagi raha panema. Minge sinna, seal on ralli küsimused üleval, kes vastab kõige paremini, saab au ja kuulsuse ja siit tuleb ka siis Ott Tänaku autogrammiga Särk loositakse välja. betsafeliiga.ee, ei mingit raha ei küsita, lihtsalt huvitav ennustusmäng on seal käimas. Aga ikkagi jääme siis Otti juurde. On meil mingit nagu no mille pealt me peaks nagu ütlema, et jah, et nüüd see eelmise aasta Artiku võidu kordus loomulikult, kes siis veel? Mille pealt peaks oluline asi muidugi on see, millest me oleme veel rääkinud, et Hyundai ju vahetas oma nii-öelda kodu, et kolisid ka sinna Jämsa külla alla. Ja põrutama. Ja nagu sunninen välja rääkis, siis oli ka, ma saan aru, Oti soov. Ja Oti valitud teed. Et noh, eelde on nagu võimast tehtud on ju. Nüüd on küsimus, et kui palju nad reaalselt said teha. Et tegelikult oli juba mingi artikkel, kus Hyundai pealik rääkis, et me juba ootame jokkerid on ju. Jokker on siis lubatud siis uuendus, mida sul on aasta jooksul, ma ei tea, viis. Mul on selle kohta ka oma teori olemas. Margus ütles oma mõte vahel ära, mis sul siin keele peal oli. Ei, mina tahtsin ka seda öelda, et ikkagi tegemist on siin pigem ikka meil tehnikaspordiga ja edu üldjuhul pannakse paika tehnika abil. Et nüüd on kõik korras, mind selle jutuga ei veena. Näidake, siis ma hakkan tüüpi peale kustama. Ma just tahtsingi lõpetada, et kui sa pärast esimest rallit hakkad rääkima, et me ootame jokkerid, on ju, siis nagu ütleks, et olukord on halb. Ma ütleks selle vastupidi. Ma ütleks selle kohta, et nad on sellest vastu rinda tagumise lähenemisest võibolla loobunud. Natukene tead uinutavadki ja võtamegi sellise taktika, et no pressure, laseme korra siis minna sellel rongile. No ütlemegi siis, et meil ongi olukord keeruline ja nii edasi, aga sellisest keerulisest olukorrast teine kord sellisel, noh, ikkagi pikal võidusõidul on võibolla parem tulla, et tihti peale nagu, kui sa võtadki seda sammult, hakkad vaikselt minema ja vaatad, see taktika võib teha toimida. No, aga, ei sea omale aga, seal miks, mingisugust sinilinnu ees. Aga miks sa ei teinud Montes seda siis samamoodi? Miks sa Montes ei teinud seda? Miks oli Neuville lõpuks finishis nii, et tegelikult oli valmis ära kägistama kõik ülejäänud? Et tema nägi vaeva, tema tuli kohale, tema tõi need mingid punktid. Rohkem ei tulnud keegi punktide peale. Ma ei tea, see on Neuville järgi, ma praegu võtaks mingi tervis. ei, no lihtsalt. ei, rohkem. Aga ta nägi. Aga vahele sa ütled, et vasturinda tagumise sündroom on lahti jätud või ära kõrvale jätud, aga kuskil oli ju sära pealkiri, et me oleme kogu aeg lumele jääl kiired olnud. Jah. Ma just tahtsin öelda neid kommentaare, et Ott kiitis, et autol potentsiaali on. Et ta on kiire ja siis Kalle kommentaar oli, et väga raske on selle autoga sõita. Et nüüd ongi küsimus, et kas see on tõde, kas siis lihtsalt nüüelda üritatakse meediaga kuidagi siin üks siis üritab, et me oleme väga tublid ja teine ütleb, et ei, et kõik on väga halb. Ja nüüd meenuta eelmist aastat enne Artic Rallyt, kus oli Toyotale põhimõtteliselt laud kaetud, kolmik võit oli, no Latvala arvates kolmik võitu, et kui halvasti läheb, tuleb kolmik võit ja kui hästi, siis oleme... See on katsuutan neljas. Et põhimõtteliselt oli ju nii, eks? Oli et kuidagi vastupidi on läinud praegu. Ehkki me nägime ju, et nagu Montes ei olnud nagu Hyundai veel päriselt valmis ei olnud. Ja noh, tegelikult ju Hyundai ka eemine aasta Ott ütles, et peale Otepe talverallilt leiti hea seadistus on ju. Et noh, nad leidsid viimaselt hetkel selle on ju. Aga nüüd nad ei ole... Nad ei tuldu kohale see kord. Otepe ralli neile tehti, kohale nad ei tuld. Käisin vaatamas, olin alguses kindel, et tullakse, aga siis pärast... Pärast oli teendel hoopis. Jah, uus pealik ju ka tegelikult ütles. Uus pealik ütles ju välja. Selliseid kohalike rallisid me ei näe nagu hetkel pointi, et miks me sõidame. Mis on isenest kurv. Ei võimalda. No Ott ütles seda siin, ka, kui sa ei küsitud, kas tulete, siis noh, põhimõtteliselt sa ikkagi aru oli saada, et ei arvestata, et ollakse nende väikest. See on nagu huvitav, et milles siuke nagu otsused. No aga samas näed, noh, need samad teed, mis nad seal Soomes võtsid, et küll see nagu
on ka hea koht teha. See on hea koht, aga ma ise mõtsin seda, et see on hetkel on hea koht, aga varsti on sul 2-3 kuud porist aega, kus seda sisuliselt tegelikult ju ei saa sõita, on ju. Kui see lumi ja siis oleks vaja mingit Kesk-Euroopa kohta jälle. No. Et siis noh, siuke aprili lõpp mai. Ei no selge, et kruusa peal nad lähevad kuskile mujal testima, et kruusa peal nad polegi testima. Ja, aga seal lähevad sul need testipäevad ju arves selle. No. Ja? Ja see jäämse point oligi see, et see on kodugaraas ja seal ümber võime sõita. Seal ei ole testipäeval. See on jah, mingi raadius. Jah, mingi raadius ma isegi mäleta. Vist oli 20 kilometrit jah, et seal sa võid siis lõputult proovida autot. Ja siis ennast väga hea valik, saad sõita talverallit ja saad valmistuda nagu suveks. Aga just kevadine periood on keeruline. Kevadine periood, jah, et kui sulle hetke looja alguses on vaja võimalikult palju sõita, siis noh, ma ei tea, kas soomlased lubavad, aga Eestis sa ise tead, et kui sa tahad nagu enne esimest rallit testi teha, siis ega väga keegi korraldada ei taha. Noh, kui teed on pehmed. Teed on pehmed ja porised. Noh, see ei ole tahtmised, aga pigem võimaluse, kui teised tee on ka vedel. Lõpuks sul see test on nii kallis, et pead uue tee ehitama. Ühesõnaga, Kalle Rovanpera koefitsient ennem ralli algust 3,12, Ott Tänakul 3,78 on siis võitja koefitsient. Ehk tegelikult väga kõrgelt hinnatakse Oti võimalusi. Elvin Evansil 4,85, Terino Vill 5,0, Craig Breen 10,50 ja Esa-Pekka Lappi 12,50. Me pole Esa-Pekka Lappist ühtegi sõna rääkinud. Lappi tuleb, Lappi on kiire lumel olnud, meenutame eelmine aasta Artikus, kas mis ta R5-ga tegi, kui ta tuli sinna, see oli hullumeelne tegelikult toog. Siis, mis ta sõitis Rootsis 2 aastat tagasi Toyotaga, oli 2 aastat tagasi, 3. Ma võtan nüüd kokku selle siis või? Et ta tuleb, on ja läheb karikaga koju. No võt, ma ei tea, no. Ma poodiumile julgan Lappi küll panna, kindlasti. Seda kindlasti, aga ei ralli võitu, ma arvan, talle sõltub jälle olukorrast. No, ta on ise ka välja öelnud. Kus ta natuke sõikse sorda olukorras, vaata, nagu me muidu sokutsime sordat siin igale poole, et kus ta nüüd võiks olla, on, et kas teised ja mis ja tiimivärk on. Mina ütlen, esimese päeva lõpus on poodiumil kindlasti, aga kas ta ralli lõpuks on... Seda... Vaatame seda startipositsiooni, ta startib 9. kohalt. Meil on kõige parem koht. Pärast tuleb veel Oliver Solberg, aga Solbergi ma ikkagi väga ei usu, et tema võiks kuskile liiga kõrgesse mängu tulla. Tema ees seal, Formoo, Tanak, siis vaatame, kus siis Evans startib. Evansil on ka hea koht. Evansil on ka hea koht. Noh. Hakkame siis ütlema oma esikolmiku üldse. Kulge, no? Aga looiks ikka need punktid kokku, mis meil Montes tekisid. No ma ei taha küll neid. On midagi kokku lugeda või? Ma olin päris mängus ju. Me ei ole aru saanud sellest hindamissüsteemist ja mina saanudki aru, et kes siis kõige täpsem lõpuks oli. No praegu ta teeb nägu ta ei saaks aru. No loen siis ette järjest. Ta iga õhtu uinub selle. On. Vaatab seda. Teeb siin nägu, et oi, ma ei saanud aru. Seina peale löödud see ja niimoodi. No. Et see on meil siis ekraani peal ka, jah? Aga on Margusel siis 48, Kalevil 26, Roolandil 24,5 ja Oliveril 24. Tasavägine värk. Uskumata, kuidas sellel vahepealsel ajal 20 punkti. Mul nagu lõpetsin selle Monte püha peal, läksin kohju teadmisest, et mul on 46. Naine küsis, palju punkti said, ma ütlesin 46. No normaalne, ta teadis täpselt, et Roland, et Margusel oli 48. Ma ütlesin, normaalne. Praegu on 26, ma ei tulnud koju minnagi. No, ega see inflatsiooniga, mida öeldakse, et tuleb juurde, sul on vastupidi olnud midagi. 26 ainult, jah? Vaatku põnev meil on. Aga nüüd siis sa pead välja rabelema Rootsiga siit. Mis sa siis hakkad? Paneme ja sen. Ütleme ära kohe siis, et meil tuleb Rootsi ralli jaoks oma ennustuse teeb ka siis Teemu Suninen, kes... Külalisvõistlejana. Kes lubas meile, et ta need võistlused, mis ta kaasa ise ei sõida, osaleb ka Eesti stuudio ennustustes. Ta tegi tegelikult podcasti lõpus oma valiku ära juba, aga ta tegi 4 nime ja siis ma kirjutsin talle, et kuule, et 5. on ka vaja, siis ta ütles, kuule, oot, et vahepeal on nii palju muutunud, et ta saadab uue esiviisiku. Nii et see, mis ta seal ütles podcasti lõpus, tal oli siis paremuserjestus Tänak, Rovanpera, Lappi, Priin, et see on siis muutumas. Aga no... Selle ta teeb ringi. Aga meil on ju tabeli liidril võimalus alustada. lase tulla, siis kahte asja siis ennustame selle looajal, mille eest siis punkti saab, et on ralli top 5 ja Power Stage top 3. Ei, Power Stage. Power Stage top 3. Vaatamata võibolla Kalle, mis iganes pessimismile, vaatamata ebasootsale stardipositsioonile. Paneta viiendaks.
Ei, Roland. Kalle võidab ralli. Nii, kirjas. Järgmine. Siis oma teist ralli kohta. Rootsi talverallilt kordab Priin. Kolmas on Lappi, neljas on Evans ja siis on Toyotat või nendest Hyundaist. Keegi, jah. Oli veel Solberg, sest tema pääseb ilma tehniliste jamadeta. Oli eelmisel aastal Artikus 6 vist oli, on ja, oma selle vertsu. Tegelikult Oog oli tal toast. Oog oli, jah. Küll. Mina siis punkti tabel järgmisena. Paneme pane see Power ka ära. Kolmes ka, jah. Power Stage 3. See on keeruline. See on keeruline. Ott Evans ja Rompera. Nii. Ja siit tuleb nüüd ikkagi praegu siis lõplik tõde. Seda me kuulnud juba. Evans võidab ralli. Lappi on teine. Priin on kolmas. Rompera neljas ja Ott viies. Nüüd oleks küll valesti. Aga jäi, aga jääb no, nii. No juba kirjas. Aga jääb nii, aga jääb nii. Läinud. Aga jääb nii ja punkti katsel on kõige kiirem mees on Kalle Rompera. Ei, Lappi on kõige kiirem mees punkti katsel. Ei ole, Kalle Rompera. Lappil ei ole vaja seda punkti katseta. Kalle Rompera on punkti katsel kõige kiirem mees. Siis tuleb Ott ja siis on Priin. Nii, pean tunnistama, et meil on sarnasusi arvamustes. Jah, huvitav. Ma arvan ka, et Evans peale Monte ebanastumist võidab. Lappi on teine, täna kolmas, Priin neljas ja Formo viies. Ladusin siukse hooga ette. Nii. Ja sealt... punktikatse on Rovanpera Tänak ja Lappi. Me oleme siin suhteliselt sarnased. No aga tegelikult, vaata kui on nagu... No me valime ju samade meeste vahelt, et ega sulle teist nimekirja pole, kus olid. Minul on Evans, Tänak on teine. Rovanpera on kolmas, sellepärast, et peab teed paastama. Lappi on neljas ja Priin on viies teed paastuse pärast. Ja Poweris ma mõtsin Kalle, Ott ja Newville, sest et seda ei pakkunud keegi kuskil. Newville ei ole tõesti kõigile Newville välja igalt poolt. 17 ta ju juhtis rallit, kuni ta tegi seal publikukatsel vea ja 18 ta võitis, nii et ma mõtsin, et ma panen ta igaks üks Poweris. Tegeltega Newville kiiruses me ei saa ju ühelgi pinnasel täna kahel. Me ei räägi hundeide puhul, me ei räägi sõitjate sportlikust saavutusest. Ma ei räägi üldse, ma räägin lihtsalt sellest, et see auto ei ole valmis. No. See ei ole valmis, kui täna pealik ise ütleb, et sõbrad Portugaliks. Siis oleme. Et siis on jokkerid uuendused tehtud, siis hakkame panema. Siis hakkame panema. See läheb on tunnid läbi võibolla juba. Jah, kui siis on teised on juba ammu tussel, kui sa veel metsas. Jah, no Solbergil on vaja autost kõigepealt siis saada Vigo ais välja. Respiraator, gaasimass, protiva kas. Tuleb nagu sellest kunagi kaasi. Ja see põhjus, miks tal see tubali tossu täis oligi see, mis sa ütlesid ju. Ja see sama, see... Karteri tulutuse ots tuli tuppa ja kuna testi autoga sõitis üldse, eks? Ja seda nad ei leidnud nagu kolme päeva jooksul üles. Ei, me nägime siin esimese päeva, et tossab sealt ratta tagant. Täitsa aju vaba tegelikult, on ju. Täitsa aju vaba ja tegelikult, kui on Neville küll mille sõimas Solbergi, et ära katkesta nii kergelt. Vala on nagu lihtsalt, vala kosmoses põhimõtteliselt juba ongi, jah. Et ära katkesta nii kergelt, aga samas, et võtaks kellegi katsis kiit, et tehke see kurat korda see jamal. Eks Neville'il oli see vaata emotsiooni peal, et ta oli ju terve see laupäev ta lapis seda autot toin pärast igat katset sidus seda seal koormari. No tema oli see töövõit, aga noh, autorallis ei ole tähe sõit johoidi. Jaa, aga me ei ole rääkinud üldse ja tahaks rääkida hästi kiiresti paari sõnaga siis ikkagi WRC 2 arvestusest, mis minu arust tuleb seal nagu ikka väga äge. Sest et seal on siis kohal meil nüüd Mikkelsen, seal on meil kohal Kreasin, siis on soomlane Emil Lindholm, Jari Huttunen tuleb Fordiga peale, oma esimese sõidu teeb ja Huttunen läheb ka siis proovi
proovima. Kõik nad lähevad ikkagi see WRC 2 arvestuses tiitlit võtma. Kes Teemu Suninenniga seda podcast ei näinud, vaadake sealt üle. Suninen tuleb ka siis välja. Tahtis tegelikult tulla Rootsis, eks ole, aga Rootsiks ei ole veel valmis. Mis iseenesest oli ka nagu imelik kuulda, vaat, et ei ole auto, no. Et ei ole valmis. Et no, et ta ei saa siuksele kutile veel. Jah, tal ei ole auto valmis. Piigi mees, puhta piigi mees. See millal see auto puruks sõjeti, no see oli ju... Solbergi kress. See oli Solbergi... väga ammu. No. Ja ilmine aasta. No. Ja nüüd oli saadi auto liikuma, eks? Siis on, no, lähme tasi seal. Seal on veel ju kõik need, Erik Piedarinen tuleb peale. No loomulikult meie me sekund kaua. No veebi ka ju. No veebi ka kohalik on ja praktiliselt no, selle kandi Piedarine. Mees on. Tegelikult kui ma panin siin kiirelt näppude peal, 7-8 venda võivad võita. Et see kindlasti. Ralli 2 arvestus selle. On võimelist võitma. Nagu noh, võrdsetes ja päris selgelt tahaks näha, et ka ikkagi Georg on teinud nüüd mingi sammu edasi, et see samm nagu no, top 5-6 aega siis võiksime ikka ju midagi näha ju. Võiks ju. On kas võibolla siis mitte esimesel läbimisel, aga äkki teisel läbimisel siis küll on ju. Et on ju nüüd siin päris julgelt ju ettevalmistusi teinud. Hakkame pihta selle OTP sprintralliga. Siis ta käis vahepeal... Norras käis sõitmas vahepeal. Eks? Siis tuli see oli äge võidusõit. Siis tuli Lätti. Toomas Sildmega seal korduvalt, Finskok. No, siis tuli Lätti, on ju. Lätti etapp on. Noh, ja ega ta on nüüd este teinud ette taha igale sõidule. Et võiks nagu loota, et meie mehed Rally 2, eks siis R5 autode arvestuses on väga heas vormis, et mõlemad on nüüd palju sõitnud, oog on üles saadud, asjad on paika loksunud. No, Egon Kaur on veel, nagu, veel rohkem sõitnud just. Tegelikult ju kui Linname. Et... Kaks kohalikku Soome rallit. Millest üks on, ei rohkem sige. Artikut sõitis. Artik ja siis Rihimägi. Kolmas etap tuleb alles märtsis Soomes. Aga noh, ütleme testid, kõvad testid seal no, juurde. Kuule, noh, vorm peaks olema küll. Egonil jah. No praegu ikka viimase peale. Aga klass on igavene. Ja kui sa vaatad, nagu, kui selle järgi vaadata, et eelmine aasta oli Artikus kolmas MM-il. Oli vist? Ah, ei, WRC kolmes oli... Kolmas vist, jah. Ja, kuidas nüüd, et, noh, et kui me nägime Artikus, siis Emil Lindholm oli ikka nagu täitsa teisest maailmast. No oli kiire, no midagi teha, ta on lihtsalt nii palju kiire. Kas see olid seda nagu ei rõhutatud, võtta, aga seal on see Artikus ikkagi see lumetolmu teema oli ka raju. No, Emil oli ainukene, noh, tema läks ees ja tal oligi puhas ja tal oligi klaar kogu aeg. Seal oli veel sõike nants juurde Artiku puhul, mis ma vestlesin siis Sarma ralli võitja Teemu Asunmaaga. Et ta ütles, et Lindholm oli saanud, noh, sarnast ühesugust autodega sõidavad on, oli saanud väga hea seade paika enne Artikut nendeks oludeks. Et pigem kurtis, et auto on võibolla grammi nagu üle juhitava ja nina hoiab nagu hästi sees igat pidi. Asun mõtles, et mul on, noh, ma tahaks ka nii pidi, et mul on vastupidine mure. Et alajuhitav ja ei saan nagu seal hästi palju pikkasi kurve, et ei saan nagu neid sõidetud. Et Artikus on see võti ju nendes no, pikkades kurvid. Kiired ja pikad kurvid. Ja Asun ma sai selle paika ja lõpus ka kohe oli nagu oovõttes samm edasi, et eks nüüd on kõik ikkagi talve otsa uhanud, et ma arvan kõigil on ikkagi teada, mis seades siin peavad olema autod esimeseks läbimiseks ja teiseks läbimiseks ja no ma arvan, me näeme ikka väga verist andmist siin kaks autod. Seda on nagu oodata ja tõesti nagu see... Ei, seda on põnev elgida ja nii nagu ka sul oli Teemoga podcastis juttu ju, et sinna see ralli tulevik võikski minna, et teeme natukene R5-tel õhuvõttu piira ja suuremaks ja taha suurem tiib ja ongi kõik juba. Panevad sellega ja ongi rõhu majas. No, siis ma näeksin, et võidu peale võiks... Panna. Ja kui tahate, pangite akupakki ka sinna peale ja olete hübriidid käärist. Et kui me võtaks nagu sellisel juhul, vaataksin, et Egon Kaur on starti järjestuses, noh, ütleme 20 auto, et kui nad kõik oleksid võrdset autodega, no siis me võikski öelda, et võidu peale sõidavadki siin 20-25 autot. No just, olekski. No ikka, noh, väga raju. Eks ma pärast seda podcasti mõtsin ka selle peale, et eks seal on, ma arvan, plussi ja miinuseid, aga see on nii pikk teema, et sellest tuleb eraldi saada teha. FIA ei ole seda teed leinud, et eks see on nagu, ega Ott oli ju ka päris negatiivne, kui ta kas küsiti, et mis ta arvaks sellest. Aha. Ei, noh, loomulikult, aga kui me näeme seda, et ikkagi
sport ära kaob ja kõik on ette aimata ja midagi ei juhtu ja siis tulevad kahe minuti pärast mehed, kus kogu aeg ainult juhtubki jääne, et no siis elu selekteerib välja, mina arvan. Jah, selles mõttes küll, et täna ta ikkagi nagu surub tagant peale nii suure ooga, nagu põnevam võistlus toimub seal tagapooleks. Oma sportliku konkurentsi. Ja see ei ole jälle okei, noh. Teine asja on see, et kui me jõuame kuskile Keeniasse, et seal ei ole üldse seda jälle, mis on jälle absurd tegelikult. No see on jälle teine äärmus. Teine äärmus ja teine absurd on. Nii ta on. Ühesõnaga, me hakkame siis rallit jälgima neljapäeval. Juba on kõigepealt siis testikatse ja reedel läheb lahti ja TV6 ja TV3 Sport ja Sport 2 siis toovad ka ralli teieni. Nüüd need telekavad, mis on välja läinud juba varasemalt, natukene siis petavad. Me natuke muudame nüüd kavasid, mida me näitame pildis, mida mitte, sest et see kaks katset nagu tuleb meile nüüd just kui võiks tulla meile tagasi. Ehk me saame need ära jäänud katsed, mis meil oli tegelikult mõeldud nagu pildis näidata, ehk see SS9 ja SS13. Me peaksime saama need nüüd siis kuskil mujal ära näidata seal, kus meil varem pilti justkui polnud, nii et äkki pilti on rohkem ja stuudiot vähem, aga sellest me oleme lõplikult kindlad alles siis, kui rallipäev on käes, sest et äkki mõni katse jääb veel ära. Äkki. No, Kale, tahaks loota, et mitte. See Rootsi ralli on alati nii kuidagi raskelt läinud, et loodame, et see aasta nagu läheb libedalt, et see üks katse oli isegi juba päris valus maksakas. Kehva üllatus. Ja see on huvitav, et seda nagu kuidagi varem, kui nad panid seda rada paikas, tükk aega või vaieldin, et maa õigus kui asjad. Tundub, et seal vist ei saa tükki vaielda. No seal ju põhjus on ju puhtalt looduses, on ju põhjapõdara teema. Ja aga põhjapõdar ei hakkanud ju nüüd alles 2022 oma rännakud tegema. Jah, väidetavalt seal fännid räägivad, et ikkagi kohalikud samid või kuidas. Jah, ma arvan ka, et seal ikka on mingi. Nad on nagu natuke riik riigis, et kui neile midagi meeldi, ainult, siis nad panid nüüd, hakkasid liigutama neid ja tõmmati lihtsalt jõuga vesi peale. Et... Jah, ma millegi vast arvan ka, et seda katsid kokku pannes oli ju teada, et nad võivad seda ju läbi minna. Aga... Jah, ilmselt seal ei ole nüüd see, mulle tundub see põhjapõdra lugu nagu veidi ettekääne, et artikralil on nad kogu aeg olemas ja võivad täpselt sama targalt sul katse ajal ette tulla. Et kirjutamisaeg on neid seal kogu aeg jalutamas, et ei ole seal nüüd ka teistmoodi, et pigem ikkagi mingi muu häda. Aga no see selleks, et need on need korraldaja mured ja ega me neid ei pea siin kõiki enda muredeks võtma, et on nagu on, meil on hea meel selle üle, et on ikkagi ülikõva talveralli. Ja. Saame kalendris ikkagi nagu, nii nagu möödunud aastal oli meil väga hea meel, kui oli rallikoolis Rovaniemi. Et selles suhtes ikkagi kalender püsib jätkuvalt mitmekesine. Ja. Nii on, ootame teid siis kõiki juba reede hommikul, alustame siis kohe esimesest katsest ja hakkame siis rallit otsast minema, nii et mõned päevad veel ootust ja kohtumiseni. Kohtumiseni. Kohtumiseni.